Ada apa Bang Udin? Bilang sama Pak dosen, jangan suka bohongin orang. Bohongin apa? Pak dosen nyuruh enyak ke pijat. Din. Ngomongnya lama banget sih. Pak dosen nyuruh. Nyak, Bang Ojak itu selain tukang ojek kerjaannya apa lagi sih? Kagak, ngojek doang. Oh. Emang apa, Mun? Nggak apa-apa sih, Nyak. Tapi udah jarang kelihatan di pangkalan. Lagi ngojek kali. Ngojek? Masa setiap Muna minta antar, Bang Ojak selalu nggak bisa? Lah, kan ada ojek yang lain, Mun. Iya sih, Nyak. Mun? Iya, Nyak. Maaf ya, Nyak. Muna ya? Halo? Oh, sakit lagi. Iya. Iya, dibeliin. Muna sakit apaan? Hipertensi. Lu bohongin gue ya? Nah, Bob, lu sapu dulu, baru ropel, ya. Ya. Kong, kuncinya. Iya. Gue lupa. Nih. Terus engkau ngapain di situ? Lu ngapain? Nungguin lu. Kenapa nggak minta tolong sama orang aja sih, Kong? Minta tolong siapa, Bobi? Bang Udin, kek. Nah, lu. Minta tolong si Udin. Ngomong aja lama, bagaimana kerja? Iya sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabar. Ada apa Bang Udin? Bilang sama Pak dosen, jangan suka bohongin orang. Bohongin apa? Pak dosen nyuruh enyak ke pijat. Din. Ngomongnya lama banget sih. Pak dosen nyuruh enyak ke pijat refleksi, tapi kagak ada hasilnya. Udah. Udah. Apa? Tadi Bang Udin kesini. Apa? Tadi Bang Udin kesini. Kenapa? Katanya Bapak pembohong. Bohong kenapa? Iya, katanya Nya habis direfleksi, masih nggak sembuh juga. Ya ampun. Ya udah deh, nanti sepulang dari kampus, Bapak langsung ngomong sama dia, ya. Ya udah. Mas Jun udah telat nih. Mas Mbak Surti. Beh. Det. Bobby. Ada Bang Ojak. Kenapa Bang? Mau pesen gado-gado dua. Lapar apa doyan Bang? Bukan buat saya doang, buat Tisna juga. Oh, Dia lagi sakit, kesianan, kagak bisa masak. nah emang Kang Tisna nggak dimasakin sama istrinya? Kagak, Emang kenapa Bang? kagak tahu. Kenapa Bang Ojak nggak tahu? Cimot, kamu hendak kemanakah? Beli gorengan. Tadi pagi sudah izin untuk membeli gorengan. Akan tetapi Cimot pulang dengan tangan hampa, tidak membawa gorengan. Sekarang ingin izin lagi untuk membeli gorengan. Emang kenapa bang? Sapri sungguh bingung. Ih, suka-suka gua. Makasih Bang Ojak. Sama-sama Mbak Surti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisa ngapain lu, Bob? Ngepel. Dia habis gua suruh bersihin kontrakan. Maaf, Jok. Bob! Bobi! Bob! Bob, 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 Bob. Lu kagak ikhlas bantuin gua? Ikhlas. Jawabnya lesu amat. Ya udah maaf. Dulu ngapa? Ngapa lagi? Nih buat lu. Kasih Kong. Ya, beresin dulu nih embernya. Beres. Duh, lu duduk nggak hujan-hujan. Apaan Pak Kaci? Tadi ada yang duduk kagak jajan-jajan. Siapa Pak Kaci? Tuh, Kok saya Pak Haji? iya emang. Lu tadi pagi kan duduk doang, kagak jajan-jajan. Emang kenapa? Iya. Lu sekarang mau ngapain kemari? Mau duduk doang? Pak Haji, si Feni udah kesini belum? Iya, ngapain lu? Nyari-nyari dia. Ya kalau belum, biar Cimot ke rumah emak. Iya, mau ngapain kek? Cari sono rumah mak. Ya udah, assalamualaikum. Salah mau kemana kek lu? Ah, bukan urusan gua. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tes gado-gadonya. Makasih, Jak. Terus ini makannya pakai apa tuh, Jak? Ya pakai sendok, Tis. Sendoknya mana? Di dapur. Udah gua ambil dulu dah. Jak, sekalian piring sama air minumnya. Assalamualaikum. Permis. Waalaikumsalam. Kamu yang kemarin ya? Iya. Mau cari emak, Laras apa Desi? Mau cari kamu. Cari saya. Kenapa? Ah, nggak ada apa-apa. Udah makan siang belum? Udah. Udah. Lu kambuh lagi, Tis. Iya, Jak. Tadi pagi saya berantem sama Yuli. Udah berantem lagi? Iya. Gara-gara kamu, Jak. Gara-gara gua? Iya. Tadi pagi kamu negur dia kan? Nah, dia kesinggung, Jak. Katanya, kenapa saya cerita-cerita masalah rumah tangga saya ke kamu? Terus? Terus dia marah. Terus? Terus dia pergi kerja. Terus? Teras terus kamu teh, Jak. Masya Allah. Minta maaf atuh. Iya. Sorry ya. Pri, Cimot mana? Cimot. Sedang membeli gorengan, Mas Pur. Silakan tunggu sebentar ya.